ድፍን የኦሮሞ ህዝብ ሙሉ በአማራ ልጆች የትግራይ ልጆች ያቁኛል። አንድ ቀን የኢትዮጵያ መንግስታት ፕሮፋይል አድርጌ ወይ ደግሞ ደግፋለሁ ወይ ሰድቤ አላውቅም። እኔ ኢትዮጵያ ስሆን ነው ስለ ኢትዮጵያ የማወራው። ከኢትዮጵያ ውጭ ስለ ኢትዮጵያ አያገባኝም። እንደዛ ነው በቃ ጭንቅላቴ ያመነበት። ከተቻለ ድሃዎችን ድምፅ ነው። አንድ ቀን እዚህ ጋር አብይ ስለ አብይ ተናግሬ የማላውቀው ምን አድርገህ በላችሁ ነው ወይስ ኦሮምኛ ስለምናገር የአብይ ወንድም መስያችሁ ነው? እዚህ የመጡ ገዳይ ነህ፣ እዚህ የመጡ ሰውን ታስራለህ። ወላሂ ማሰር ብችል ጉዞ ወደ ፋኖ ኪንግ የሚለው ፋኖ የሚለውን ስም እዚህ ጋር ብሎ ከርጎልኝ በእናታችሁ። በቃ ያለው እንትን ማለት ነው ያለው አማራጭ እዚህ ጋር ፋኖ ፋኖ እያሉ ጆይን የሚያደርጉትን ከይር የሚናገረውም ሸር የሚናገረውም ብሎ ከርጎልኝ። በቃ ያለው አማራጭ ይሄ ብቻ ነው። ስፈልግ ፋኖሁን፣ ስፈልግ ቄሮውን፣ ስፈልግ የፈለግሁን የሰው ልጅ ታሞ በሽተኛ ሆኖ አላህ እጅ ገብቶ ማለት ነው ይሙት የሚል ከጨካኝ ኢትዮጵያውያን ለመጀመሪያ ጊዜ ማየቴ ነው። እሱንም እኔ ላይ ደርሶ ለመጀመሪያ ጊዜ ኢትዮጵያውያን ናቸው ይሙት የሚለውን ቃል ሰው ታሞ ይሙት ያሉ ጀምስ ነምች ጀነምጡ ሲሞት ከሚቆይ ውጡልኝ። ምንም ነገር አልፈለገም ለሰው ልጅ። እኔ አሁን ለምሳሌ የፈለገ አማራ ልጅውን ከፈለገ የትግራይ ልጅውን ከፈለገ የታመመውን ሁሉ ያሽረው የሰው ልጅ ደህና ሆኖ ሲሄድ ነው እንጂ የሚባለው ወድቆማ እዛ የወደቀ የሞተን መምታት ነው። የሞተን ሰው አይመታም። በክርስቲያንም ጸሎት ይደረግለታል ሰው ከታመመ ከሞተ። በሙስሊምም ሰው ከሞተ ከታመመ ጸሎት ይደረግለታል እንጂ እንድድን አይ እንደዚህ ብለህ ነበር እና እንደዚህ መሆን አለብህ እንትናን የነካ የለውም በረካ አና እንደዛ ያለው። ለማንኛውም ማለት ነው የስራችሁን ታገኛላችሁ ከፈጣሪ። እኔ ምንም ከእናንተ ጋር ልከራከራለሁ። የሚወዱኝን ወንድሞችን ራሱ ማስተናገድ አቅቶኛል። አይደለም የሚጠሉኝን ጥቂት በጣም የሚቆጠሩ ልጆች ተውና የሚወዱኝን ራሱ ማስተናገድ አልችልም። ቴንክ ዩ በቃ በጣም ተቃጣ ወጀላ ሙባረክ ሙቤ ደገፈዱ አኒስ እንጆ በርባቴ ዲስ አሞዱ ገመቺስቶ ዳዲስ ኑራ ከናይ ጉርባቱ ቢሲ ዮ ኢሳን አቺ ከን ዶክተር ሲበረሰታን ጠላያ ጅራኒ ቤታ ጠላያ ዲገርሳ ከናካቲ ገመና ከመንገ ለንደን ዱፍቱ ሐዋስኒ አሲ ከሲ በረሱ ጉርባው ጆን ኩናምሲሲ ቃማ ሁንደራ ሲፊን በረሲሳ አከ ገመና ዱፍታ ኢንሻአላ ዋሁንተን ጥሙራ ሲንጃ ምን ካላ ለማለን እንደማን እንግሊዚ ተአም ቪዛ ጊዜን እንግሊዚ ተከማም ብሪ ከሺ ኮፒሽን ለተን እንፎን እንግሊዚ እንጃለሉ አፍ እንግሊዝም ቢያዱኝ ረጉዶ ዳበር እሰጅራ ሀብራ ዮያለቴ ነንፋ ያለሙዮቴ ዮያል ቱርኪ ጫለ ጀዴ ፉነንዳ ያለሜ ዴቢው በለ አንተ ከገጠሪው የነት ፍካታቢሽ እንጃለሉ اوكي اتي بيتيادي امريكان كو كنو ازديرا كنو لا امريكان كو الموكوتي امريكان كو جارتي كو ديالا ان فنجارتي بالموكو دي سيدمو الي كاتا دياسبورا جنجني برامي قول جنجني لا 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 اوكي اتي تماياتي ركون كابو بياماس حتى ما جارتي في جارتي كو دي فيلمو كو تي امريكان كو بوليس وانت ما فو جارتي فيلم ولا سي في دودا بيتي الدنيا راسلبان لندن ما وانت ما فو تيادي اني اسوي ركون كابو ان شاء الله شغلته مفا ميدا برا ياندو بداتي ميدو ربنا فيسوتي يا ربي مبارك وهون دادورا موتو فيادا
iddoo yaadde ga'uudhaafis hojjechuufis jiraachuufis yoo fayyaa kee qabaatte dura rabbi fayyaa si haa kennu. Bakki jiraattuu fi akka itti jiraattu rabbiin lafaan ga'eera. Nama sababa namaa godha dhugaadha. Kan murteessu immoo waan san rabbi kaaliqa qofaa. Guddaan ati fayyuudha. Namni tokko dhibame waan fayyuun se'u. Yoo immoo fayyaa qabaate waan dhibamuuf hin se'u jechuudha. Kana rabbiin si dhaqqabuudha. Du'aayin Oromoon sabni hundi si dhaabbatee si godhe kuni rabbiin du'aayii gammachuutti si haa jijjiiru. Yaalatti rabbi si haa qajeelchu. Ani wanni siin jechuu barbaade Oromoon mammaayitee waan jettee dhageettee hojii gurra hin qabnetti gurra godhanii jetti. Akkasii wallaahi. Tini katta yoo hiikuu baate immoo nama biraat bira fidatta. Tanumaan bira tarta. Hojii gurra hin qabnetti gurra godhan jedhan. Kanaafuu ati guddaan fayyuudha. Inni guddaan maa inni sabni keessi bo'uun kan qabu qabeennan kan dhabe imimmaaniin. Inshallah. Beeta galatuma galchii bisallee waa hundaafuu jechuun nama maraafuu galatuma galchanii rabbiin si dhaqqabuudha. Oromoo si bira dhaabatee imimmaan Oromoo kun immoo kan gammachuutti si haa ta'u akka ta'uudha. Guddaan sadarkaa kana geettee immoo fayyaan keellee Oromoollee du'aayis duuba jira. Ijji Oromoo guutuun si duuka jirti. Gaafa ati deemtellee ijji si faana jirti. Qaabaan si duuka deemuu dhaba malee garaadhaan qalbiidhaan namni hundi si bira jira waan ta'eef. Maaliif namni yeroo jiru yaada tokko irratti wal jibbuu danda'a. Yaada tokko irratti wal qeequu danda'a. Yaada tokko irratti walitti mufachuu danda'a. Garuu fayyaa irratti namni mataan kun qabu, namni mataa isaa qabu, sammuun isaa kun dalaydu dhibeerraa waliin jaalatu. Amaarinya mudu'aa muttaragulli amiin iyyaalkuun jirta. Kanaaf namni mataa qabu dhibeerraa waliin jaalatu dhibeetti jechuudha. Maaliif barumsaansi qabdi sun na qabdi waan ta'eef namni dhibee fi du'aa waliin jaalatu. Yeroo fayyaa qabu yoo siyaasa adda addaa yaada garaagaraa wantoota garaagaraa irratti wal qeequu wal jeequu walitti mufachuu waan jiru. Garuu fayyaa irratti eenyummaan sabni kamuu fayyaa waliin jeequ namni mataa qabu. Kana waan ta'eef boruna qabdi waan ta'eef namni fayyaa dhabu malee hin du'u. Waan ta'eef so kana hundaayyuu kuttee bira cabsitee ilaalchi kee kaayyoon kee qe'eenni kee akkaataan ati itti deemtu tarkaanfiin kan kee amma fayyaa kee qofa. Jechoota dura tare wantoota hojjetamu deebisuu odoon taane hundaafuu galata galchi. Hunda isaanii walitti qabi sabaaf sablamii kamiyyuu galata galchita. Maaliif nama galata yoo galchite rabbi galata sii galcha waan ta'eef. Waa hundaa yoo irra tarte immoo rabbi immoo san caalaa sii godha waan ta'eef rabbiin si haa fayyisu rabbi si haa dhaqqabu si bira haa jiraatu. Dawaa rabbiin sitti haa qajeelchu nama maatii keetitti deebi'ee gammachuudhaan waan kaleessa hojjettu waan kaleessa dubbattu caalaa saba keetiif akka dhaabattu nuti sabdii qabna rabbiillee sii kadhannaan tan waan xumureera. Galatoon ulfaadhu. Kumaata miskiin. Namicha يلا فرابا دي مهري مودي تيتو اي ماتش بلاني والله يسو مودي اي ماتش انت سيتي قدتان نانتو غبري وانا ارغي سمتان بوي هاسو ولا واينما ولا مالي ودو نما غورو اكا بيرا من نما ربسا إيسا خفي جدك بكا وي إيسا خفي جدك يادا وي إيسا خفي جدك ووي ارغينا إيسا فيديو جد سيتي ناتننا فديرا هري dhiiru makka dubartii godhatu malee maaliin jibbaan qabaan galii ta'e malee baltu si fuudha laalam eenyuun fuudhi siin jedhe si jamara eenyu si teerumu wallahi an cheeki siin godhu cheeki kan cheeki si teerumu miti cheekuma siin godhu dhiirana fakkaatte miskiina harree zimmedhi dalagaa kee dalagi gali waraana biyya asfararraa yaana osoo hin taane hai maannu qabatara kun gurraachi konfii lafaa fakkaatu. Ta'u ilma siraa dalanu ilmoon fakkaatu ani yoom nama godhan kana matti silaalee sitteeru. Namni gaabaan akkanaas jamarne dhiiraayyuu miti. Uummata kee dhimmaasha dhiiraati. Bakakkaa. Anaanii wanna jechuu barbaade walla na galabbatee si oofe. Harree wanna ati fiddu takka hin jiru. Hayo so di rumah roga dan jete sanu tokkichon namicha ka beera bakkuma beerri oltoon bakka dhiiraa takka yoom meelee beeka iddoo dhiiraa argamu yoom argamee beeka bakka beerri oltu malee bakka arrabni nama arrabsan malee haadha faatee keessa si haa qabbaran haadha faatee jidduu si haa qabbaran gurraacha konfii
والله بالله دبا هذا فاتي سكين سبول لسي أقوتن مسكينة كماتا نمشي دبرتو تهونا كيتي ولين دفرينت مسكينة ديمي سقطو مسكينة كيتي والله نمو هنا خيتي ولين دفرين أنا مو هنا خيتي ولي ديمي هذا فاتي تسيم مدالا أجايب ما بر نمشي أفهم دو قراغة هنا راندا دبني هاي أنا أري برات تجران دمو دفيران تريم هارو أنا باقي يا سادة برسو